Nomaze añáráre guná ókkolóttun hefazot goré. Allah Taalaye Kurane Pakot mazé formadde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Yokinan nomaze manúic ókkolóre burai adde behaya ham ókkolóttun ruké. Lékin ehón sual óiye dé, nomaze añáráre burai adde ar behaya ham ókkol gínottún keéngorí ruké dé? Yíanor juab óibo dé, nomaz hákikotor mazé burai adde ar gunár ham ókkol gínottún rukíbar sobob adde wosíla bone dé. Hétolla bóli ekzon hákiki nomaziye nomazor baáriyó eén honó ham gorí nofaré dé, ziín néki nomazor tokazar muhálef ó. Ar híbaye eén honó ham hóros nogoré dé, ziín néki dekíyoré manúic ókkolé yían hoíbar mouka fa dé, híba keén nomazi, nomazó foré, abar folana bura hammánó goré. Híbar dile híbare endilla ham ókkol gínottúno ruké dé, ze ham ókkol gín néki goríle nomazor izzot adde ehéteramor háni ó. Ar nomaze híbare endilla zaga ókkolot mazéyó zoonottún ruké dé, ze zaga ókkol gínot mazé néki gilé ekzon nomazir izzotor nuksan ó. Zodi híba honó oktot mazé cóitanor dúkat foriyóre honó golot yáto beháya hamot mazé bazíbolla saádde óile, tóile híbar nomazor zoriya sáf óiye dé dil adde ar jozbaye híbare hoóde ki buli hoilé, tuñí hoó sai ekkená gorí baade abar zettót mazé néki tuñí tuáñr azim Robor sámne zaiba, tói héttot mazé tuñí hon mukkán loiyóre zaiba? Tuáñr ki ekkená goríyó córom nolage, zar sámne zaiyóre néki tuñí hoibá dé, "إياك نعبد وإياك نستعين"? Yáni añára hás gorí tuáñre ebadot gorídde ar honíkkor noó, "وإياك نستعين", ar hás gorí tuáñttí modot saidde ar honíkkottú noó. Ehón tuñí hé hotáganor uldha abar keéngorí híbar naformanit lifto óiba? Híba toó uba zibá néki dilor hálot ókkolóre zane ar zahér adde baten tamam mamela ókkolóre deké. Híba óilde tuáñr ilah, zibá sára tuáñr ar honó ilah nái. Ar híba óilde tuáñre fana doya, zibá sára tuáñr ar honó fana doya nái. Zibár sámne néki tuáñttún barbar za foribó, híbar sámne tuñí tuáñr tamam duk dorot ar perecaniré zahér goríba dé. Tuñí toó hár uggúa niyacót híbar rahámotor muhtác, híbar mehérbani sára tuñí toó uggúa niyacó basitá mumken noó. Iín beggúlun zanonor baadiyó keéngorí tuñí híbar naformanit lifto óiba? Rosúlullah sallallahu aláihi wasallameyó uggúa suror baabute formail dé, ankorib híbar nomaze híbare surittún rukíbo. Nomaze endilla gorí musolli ókkolóre nosíhat goré ar burai adde beháya ham ókkolóttun duré raké. "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." E ayattór tofsiror mazé Allama Alusi rohimahulláye hoódde, takbir, tosbih, keraat, kiyam, ruku sójida só aró becá-becí amol ókkol miliyóre óiye dé nomaz. Nomazor bútoror fottí ekkán amole bonda ókkolóre Robor sámne ajizi adde ar sóiyi maánar izzotor cíkka de. Híanolla bóli hoó za dé, guyáke nomaze musólman ókkolóre hoó dé, tuáñra honó ekkánó bura yáto beháya hamoré goríyoré nizor Robor naformaniré nogoijjó. Kiyólla bóli hoilé híbaye tuáñrattún siríf ebadotoré acá goré dé. Hétolla bóli tuáñralla híbar naformani keéne munasef óibo? Zettót mazé tuñí ettór ebadotor zoriya híbar azmot adde boçairé boyan gorór, tói héttot mazé tuñí abar híbar naformaniyó goródde óile, tóile tozator súrot ói nozargói né? Ar tozator zoriya manúic hoddúr tobkat foóñse goi dé hían toó tuñí nizeyó bála gorí zano. Rosúlullah sallallahu aláihi wasallameyó ercád formaiyé dé, "إن الصلاة تذهب الذنوب كما يذهب الماء الدر." Yokinan nomaze guná ókkolóre undilla gorí dur gorí de dé, zindilla néki faníye gar sáta ókkolóre dur gorí de. Nomaz óilde bonda ókkolólla bóli azim Robor torfóttun ekkán hás eslár sabi, ziyánor zoriya bonda ókkol ekhlás, ajizi, yeksúyi, bála akhlak, dusára zonor modot adde ar nizoré pak sáf gorónor dhoilla azim sefat ókkol gínoré hásel gorít fare. Ze sefat ókkol gínor zoriya bonda ókkol nizor azim Robor hañsé foóñse ar híbar roza adde hucnodiriyó hásel gorít fare. Zodi añára sóhi torika loiyóre nomazoré forídde óile, tóile añárár nomaze añáráre hámaha gunáttun hefazot goríbou, incá Allah. Báiyain ókkol, ehón añára nizoré nize ekkená gorí súal gorí saái dé ki buli hoilé, añár nomaze añáre ki gunáttun rukí farér? Juab zodi noó ódde óile, tóile buzá foribóu dé añár nomaz adai gorónot mazé becá-becí dhoóñr-dhoóñr golti ókkol ór. Ze goltigínor zoriya añár nomás nakes ór, ar hé nakes nomáze añáre gunáttun rukí nofarédde. Cáyot añára buzíyo nofarídde golti híin ki. Aiyó tóile beggúne zani loi dé nomás adai goríbar cót mazé ki ki golti óit fare. Nomás adai gorónor sáñte sáñte zodi añár imanó sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainor dhoilla kamel iman ar touhídor taalim hásil gorónor torof dilcospi noó, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi añár nomás sirif Allah taalalla noóiyoré manúic ókkolóreyo daháibar niyot ó, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi nomásor age bála goríyoré uzu nogorí nomásore fori fari, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi nomásot mazé ehsán, yáni aññí Allah taalaré dekír, yáto Allah taalaye añáre dekér, e hísgan dilot mazé aní nofari, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi nomásor fottí ekkán foros, wajib, sunnot ar mustahab ókkolóre bála goríyoré adai gorí nofari, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi nomás adai gorónor oktot mazé añár dilottún Allah taalar yadoré duru gorí oinno híyalat ókkol loiyóre añár diloré bórai felai fari, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi nomás adai gorónor oktot mazé añár furá jisimottún ajizi adde enkesari ar Allah taalar dhor zahér noó, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi añár nomás aste ar thóri-thóri noó, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi añár nomásot mazé telawot gorá zadde ayat ókkolgínor mana adde mofhúmor uzu héyal gorá nosá, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi aññí dhorwala ayatot mazé dhor ar kúchaboriwala ayatot mazé kúci mehsús gorí nofari, ar Allah taalar rahmot adde mogfirotor ayat telawotot mazé híinoré faibar acábadi noói, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi aññí rukú sójidar oktot mazé nizoré Allah taalar kúb hañsé óiye dé híyan buzí nofari, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Zodi aññí nomás adai gorónor zoriya nizor bútore ruháni sokun adde cánti ar moza ehsas gorí nofari, tóile buzá foribóu dé añár nomás nakes ór. Nomásor moksód sirif Allah taalar forozoré adai gorá noó, bolke nomásor zoriya Allah taalar sáñte taallukoré mozbut gorá adde ar ruháni cántireyó hásil gorá. Zettót mazé néki añárár nomás sóhi torikar uore adai ói zaibógoi, tói héttot mazé añáráyó nomásor zoriya ekkán hás moza adde ar kúciré hásil gorít faijjúm, incá Allah. Allah tabarak wa taalaye añára beggúnoré nomásore nomásor dóilla gorí fori Allah taalar kurbotoré hásil goríyoré duniyattún zai faribólla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.